Sa tawagan. Iyo. Si dating Diado, nagllamado sa bandang Pagalas Ori. ang gani. Bueno, Uray idol. Nagkakarit. yun may mga prayer rally na nga ni bagan mga Na-record po. oh. Salamat sa pag-drop by ang idol kong Richmond Bonibi. Ang pinakagwapi itong PNP sa enterong Kabikulan. Radyoman pati adi. Pinakamatibay na radyoman kan PNP Bicol. Okay. Sa lado technical ang sa kong mga partner, si paring Chabi na obra. Yaman man si Rodel Cesar ang sa itong information officer, si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Yaman man si paring Philip Barasina alias DJ Pogi. Sa transmitter site, Felix Lagrimas, ang sa itong kaibanan duman. Sa technical, yaman man si Tony Saison, ang sa ito yung maskuladong PSG. Sa mga nanggarana, congratulations. Sa mga nagkadaraog, better luck next time na lang. So iba nga ning presidential, nag-concede na ano po, na talagang inaako na ninda na si Bongbong Marcos ang nanggana. Pero digdi sa Bicol, ganang-gana man digdi si BP Lini. Ang sa tuyang kababayan na Bicolanong presidential. Pag abot sa ibang region, duman man siya nalamangan ni Bongbong Marcos. Saka kita sa Pilipinas, pinakamaluyang internet connectivity. Pero pag eleksyon lang bilis, kading internet provider, ano ha? Amakon mong 9, pasado alas 9, pasada ng banggi, nagsisiti milyon na tulos, naguluwas na boto kay BBM. Samantalang kay BP Lini, 3 milyon kayo dito, nag-10 milyon na kay Bongbong Marcos. Ako marikason ang internet tapali. Oh, tapos ang lamang talagang grabe. Kaya gulpi ang nangangalas maging sa Manila ang mga dilaw, ang mga pink ano duman pa di anong apod kani mga makapink dahil gayo kumbinsido sa resulta sa pagka-presidente sa naman. Pero sa iba, sa mga local level, no problem, tamayo po kita digding problema. Maging sa Naga City, nagkaig mo mga prayer rally, ang ibang mga makaping. Gapos kaya sa Bicol Region, haros Leni Robredo kaya ang pig-suportaran, sa totoo lang. Maging kan gabos na haros na mga political party, di ba? Pwede makita may ginibo kaya mga tuga. Tayo po ang nagluwas na resulta. Congratulations po sa Team 1 Iriga, Team 1 Kamsur, Team 1 Rinconada. Siyempre, hali sa pamilya Portuno, nagpasalamat po si Congresswoman Josal, Congsal Portuno, lalo na po ang sa indang aki na si elected Vice Governor Sal Portuno Jr. Nagmana sa ina, nagmana sa ama, sa karahayan. Sa ngaraning pagserbisyo, sa pagtabang sa mga tao, lalo na sa mga nangangaipuan. Sa mga suporta, sa mga nagsuporta, sa mga leader, sa mga nagboto kay Vice Governor Sal Portuno Jr. Sabi ni Vice Gov Sal Portuno Jr., maraming salamat po sa Indugabos. Sabi niya, I thank the Lord for the opportunity to serve my beloved people of Camarines Sur. Salamat po sa gabos na mga nagsuporta sa kuya sa aspirasyon ko bilang Vice Governor. God bless us all. Tatak Portuno, Vice Governor Sal Portuno Jr., Serbisyong Portuno. Siya mismo po ang nagpahayag kan mga pasasalamat
sobrang pasasalamat sa gabos na nagsuporta asin nagbuto po sa iyang dakulang kapangganana ini. Uy, maramdaman ta ang partner ninda ni elected Governor Luigi Villafuerte, bagay na bagay. Magayon na partnership ini, magayon na tandem ini para sa second generation. Naramdaman ko man si former Vice Governor, former Congressman Sal Fortuno, senior, nagkatandiman sila kaito ni Kong Elry Villafuerte sa probinsya ng Camarines Sur. Napakaray po ang pagserbe kan Villafuerte asin Fortuno sa probinsya po ng Camarines Sur. Pero niya ako, Kong Sal, mas grabe ang buto niya ako na nakuha ni Sal Junior. Kasi Kong Sal talaga, ang pinakang magayon na istorya niya, itong championship nindang laban sa pagka-congressman, duman man siya nakalamang ng 98,000 sa sayang kalaban sa Rinconada. Uy, pero po si Sal Junior, grabe ang lamang sa mga kalaban. Talagang iri na lampaso ang kalaban niya sa kargong Vice Governor sa probinsya po ng Camarines Sur. Maging ang mag-aramang Villafuerte, sobra-sobra man po ang pasalamat. Kan mag-aramang Congressman Elry Villafuerte, kan 2nd District, elected Congressman Mix Villafuerte, last term governor, kan province. Nailir po siyang congressman, kan natapos pa sa ng Mayo Nueving Perilian, sa kargong representante kan ikalimang distrito po, kan probinsya po ng Camarines Sur. Then si Gob Luigi Villafuerte. Magkasarabay na po sinda, pati ni Vice Governor Sal Fortuno Jr., mga board member, na ipirinoklamar na po kan Comelec Camarines Sur, kan Saro Pungaldaw. Sabi ni Kong Sal, inaabot da sindang mag-umagahaw na, mga 2 o'clock na sinda nakapuli. Proklamar si Vice Governor Sal Fortuno Jr. pasado alas 12 na po nin mag-umagahon kan Sarong Aldao. Pistang gayo sa San Nicolas, Iriga City. May 10, ano? Oy, nagpapasalamat man po si elected board member Butsokoy Oliva. Elected re-elect si Butsokoy Oliva as board member. Elected board member si Donaan Unyate, asin man po si elected board member Shai Noble. Nagapaabot man po sinda ng sobra-sobrang pasasalamat sa mga nagburoto sa saida po. Sa dakulang mandatong itinaupo kan mga taga Rinconada. Sa mga nagpapasalamat, si Mayor Re-elect Migay Ibasco, ang sa indang Team 1 Bula, nagpapasalamat man po sa mga taga-Bula. Tagabos na nagtao po ng dakulang mandato po. Grabe man po si lamang ni Mayor Migay sa kalaban niya. Kaya lang po ang sayang aki, running mate, day po ng gana sa kargong Vice Mayor. Anong gana dyan, ang incumbent Vice Mayor Tutoy Malanyaon. So magtarabangan, magsinuruportara na, lingawan na po ang politika, tapos ng politika. So sa mga taga-Bula, congratulations po man sa indo ha. Siring man ki Councilor Greg Puntanal, pang anong po siya sa nangganang konsyal, Siton Bula, Camarines Sur, asin sa indo pong mga nanggarana dyan. Mga newly elected officials kan na Bula, lalo na sa mga bagong nailihir na konsyal. Congratulations sa indo. Sa di man po parte kan nabuwa, nagpaabot man po ninda kulang pasasalamat si re-elect Mayor Fersimbulan. Nanggana dyan na Vice Mayor si dati re-elect Marisa Bilitario Hao. Dahil po sinuwerte si Cuthbert Balbuena, But anyway, dakol pa man na eleksyon ang maarabot.
baka ano po siya, matawanan ng pagkakataon. Siguro, ginusto man kan mga taga Nabua, napatapuson man sa termino si Marisa Bilitario How as Vice Mayor. Maging si Mayor Per, nahilingan po nin magayon na performance, accomplishment, kaya liwat na tinawanan nin dakulao na maray naman dato kan mga taga Nabua Camarines Sur. Magin ano dyan, mga councilor, nagpapasalamat po. Saro na dyan si Re-elect Councilor Manhol Luzon kan sinambit ng Banwaan. Sabi niya, mabalos po kaninyong mga ngud kung taga Nabua. Sa tiwalang tinaon ninyo kanako, tinawan ninyo kaninyong malaka sagradong buto. Grabe po ang milagrong ginibo ni Amang Diyos kapangganan ko, sabi ni Councilor Manhol Luzon. Ngunyan ko napatunayan na bukong amin na taga Nabua madadara sa sintabo, saka maniniwala ka mga pakaraot. Diyos mabalos po kaninyong amin, asahan ninyo, padagos na pagserbisyo ko kaninyo, mabalos po sa malakadakol. God bless po, I love you all. Sabi po yan ni Re-elect Councilor Manhol Oxiano Luzon. Hoy, si mga mapa examine sa mata, saka mapag-ibo ng reading glass, baka ilibre na kamo dyan ni Councilor Manhol Luzon. Sige. Hoy, digdi po sa Team 1 Iriga, ang mga nanggara naman po digdi na mga newly elected officials, nagpapasalamat sa ngamin na nagbuto, nagsuporta po kaninyo nga sa enda po, sa Team 1 Iriga. Mayor elected Mayor Rex Oliva, elected Vice Mayor Edsel Di Maywat, asin ang 10 mga konsyal. Congratulations. Sabi nga ni Vice Mayor elect Edsel Di Maywat, hanggang ngayon dahil padaan nag-uuraw ang kaugmahan niya, sa pagiging ilihidong vice alkalde kan siyudad kan Iriga. Sa matuod, sana. Dati ang pangarap niya, maging city councilor lang. Pero dahil niya basang na isip na magiging ilihidong vice alkalde siya. Nagpuon kaya siya sa City Hall kan mga nakaalis na mga panahon, mga nakalis na mga taon na as working student, janitor po siya sa City Hall, taga-Sigid, taga-Samud, taga-Lampaso. Ngunyan, Vice Mayor na kan na siyudad kan Iriga, grabing blessing talaga. Ang itinaosa sa iya kan sa tuya pong kagurangnan ni Amang Diyos ta, po. Dahil niya lubos maisip na ngawan saro na sa ikadawang halangkaw na official kading Iriga City. Kaya ang sabi ni Vice Mayor Edsel Di Maywat, this victory is so surreal. So real, sure and real. With all your help, you made this possible. Kung buko ngayon sa tabang, suporta buto ninyo. Ang sa iyang kinakamugtakan sa panahon na ini, dahil magiging posible o dahil mangyayari. Kaya dakulang utang na buot niya sa mga butanti kan siyudad kading Iriga. Nagbuto man o dire, pantay-pantay lang po ang sa iyang tratamento. Udang kikilingan, udang susurugon, udang man na aapihon, udang man na madidihado. Nga minsan na pantay-pantay ang tratamento. Kaya ang sa iyang bilog na pamilya, papasalamat man sa suporta na itinaunin do sa indang padangat na Vice Mayor Edsel Di Maywat. Na nagtitiwala sa kakayahan niya,
sa 30,912 po na nagboruto para sa iya, hali sa buot asin puso ang sa iya pong pagpapasalamat. Pero nangangako po siya na di man masasayang ang itinaunindong tiwala. Iingawaw niya po daan na magampanan man ang pagiging vice-alkalde. Para sa mga Iriginyo, ipapadagos ang dati niyang ginigibong pagtabang. Gigibohon na ngami na midyos na maimplementar na mga naipromisa na mga plataforma di gobyerno. Ano daw dyan sa liderato kan sanggunian panglungsod kan syudad kan Iriga? Kung an sa indama na mga nagkamaratian na yaon sa lado kan opposition councilor na mayong chairmanship, dahil nakakabuelo ang mga ipinapasar na mga resolusyon or ordinansaman na minsan dahil nakakalusot. Mga bagay na gusto man nindang mangyaring dahil man nakakalusot. Ano daw, ipapamati man ni Vice Mayor Edsel Di Maewat sa mga nanggara naman na mga councilor sa lado kan opposition sa ngunyan na maabot pong termino na mapunan sa indang effective sa June 30. Epektibo na sa inda pong term as official na maturukaw na bagong mga opisyalis kan syudad kan Iriga. Ano daw? Ano po ta? Ipapamati daw ninda sa mga lado kan mga nanggara ng opposition councilor sa Iriga. Na dahil man tataanan nin chairmanship, kunigwaman mga busis na gustong ipaabot, na gusto man nindang maging accomplishment, tataan daw nindang buwelo o diri ninda tataan ng buwelo. Mga kahaputan ta sa naman yan. Kung ipapamati, udai. O, yan sa naman ang sa tong kahaputan. Kaya, Vice Alkalde, Edsel Di Maewat. Sa aram ko, nagmati man ang mga inining kulog buot. Papakulugon man nindong buot ang mga yaong salado kan oposisyon o diri. Kung diri, mas maray. Kung pakukulugon man nindo ang buot, nasa sa indo man niya. Total, magkairiba-iba man ang iba dyan sa indo. Kundi kung magpamati naman ng pagsuporta, as in, magluyo naman ng lealtad or loyalty sa grupo kan Team 1 Kamsur, ano man taday pagbigyan. Tao lang kitang bakong perfect. Ano pa lang si perfecto? Pibigas kon pa din, nakalaog sa 10. Diri, ayun. Si Clito Rabago, diri man. Officer Adi, mga may higos na din mga rampan niya, no ha? Oy, si Mayor Jeff Visinio kan na baaw, grabe man po ang pasasalamat. Lalo na si Boss Roger Pera. Tan sa iyang pamangkin na re-elected Mayor Jeff Visinio. O, gana na naman. Ipapadagos ang Jeff Visinyong serbisyo si Iton Baaw. Kaya si Boss Roger Pera ngunyan, pirming naka-smile. Pirming masinggaya ang buhay. Gana pati sa iyang tugang. Re-elected councilor DC Pera Trinidad. Karampanyahan pa lang garo nga dahil nakakalaog sa 8 si DC. Nakatapos na eleksyon, laog baga sa 8. Kaya congratulations po. Sabi ni Mayor Jeff Visinio kan Baaw, "My heart is full of gratitude for many reasons and for many people who made this victory possible." Una sa lista ko na bot kong tawan, king dakulong pasasalamat. Usad na tabo na pirming nasa likod ko kanamong pag-iriba sa Team 1 Baaw bilang kanamong campaign manager. Diyos, nasana po magbalos kanimo ag kainterong pamilya mo. Uncle Roger Pera, poon ko pinakauna kong paglaog sa politika, abot nguwan
o yan na kanimong pagiya kanako amo nagtataong kusog buot na atubangon ko uno man na mga challenges na ipinipresentar kanako kapag serbisyo publiko sa di kanatong banwaan. Salamat po kapadagos na pagpayaba. Ayan, kaya grabing smile ni Boss Roger Pera. Mapashare daw kita dyan paring chat na automatic pati ang coffee with milk yan. Mangyayari Oy, grabe pong lamang kan mag-aramang Villa Perte sa Camarinesor sa itinang mandato kan mga tao, kan mga supporters, mga suporta kan mga leaders na mga taong natabangan nila nagrumdom kan nakaaging eleksyon maging ki re-elect or maging ki elected Vice Governor Sal Fortuno Jr. Nagmana sa ama, nagmana sa ina. Tatak Fortuno sa pagservice sa publiko, pagtabang sa mga nangangaipo. Kaya ang politika, pag-eleksyon lang. Ngunya natapos na, na, lingawa na politika. Dapat sinoroportara na sa mga yaon salado kan oposisyon na gusto man na maglipat sa Team 1 Kamsor, Team 1 Irigaring Kunada. Kung bukas man sana ang puso ninyo, arakuan na nindo. Sa susunod na eleksyon daan ang kalaban. Puro na ngayon mga Team 1 Kamsor maging na posisyon, nasa Team 1 Kamsor, di manang gastos. Pwede. Kung mo niya nakaaging eleksyon, grabing gastos. Sa sunod na eleksyon, hindi uda nakigastos. Kung di mamando ka ng mga botante, kung uda ng mga kalaban ng mga kandidato sa Kamsor. Tapa ano man niya si mga tapang shopping-shopping. Oy, thank you Lord kadakla na nadadang ta. Puro pasasalamat, thank you message sa mga nanggarana. Puro pasasalamat sa mga nagsuporta. Oy, good morning kay Hermanang Monica Perique. Welcome sa pagbakasyon sa Bicol Region. Ali sa Limassol, Cyprus, nagbakasyon. Malata barita ko namahaw sa residence ni Paring Cha Binaobra. Masiramo dapat sa mga pamawan dyan ki Paring Cha sa Partikan Bato Camarinesor. Ininbitaran man si Hermana. Igwada ka itong pinag-ready na siyang anong apod ngayon ka ito pa rin? Kalamay? Ano to? Kalamay? Kutsinta? Ano pa itong pinamahawan ni Hermana naman? Biko? Malagkit yan, masarap. Tapos, may ngunyan. Kutsinta po to. Biniribid, masisiram yan. May biko. Tapos, ngunyan na lance. May tanggiging kusido. May patong ginataan. May native na manok na adobo. May gulay na santol. Sisiram pa din. Nagutom akong bigla pa din. Oy, pagkatapos na dyan, mag-breakfast and mag-lunch ni Hermanang Monica Perique, diretso na sinda sa beach resort sa Balatan. Nag-invite man nga ni Samo, ni Ate Clemen niya. Kundi maulay pa kami ni ate niya kung available at siya na mga alas 6 kami masunod sa Balatan Resort. Kundi si Paring Tiagani, nag-invite man Samo ni Mrs. na duman mag-lunch sa inda, kundi kadakol pang kalakawan. Kaya baka dumana lang kami Paring Tia sa resort siguro sa Balatan makahapol. Pero pasensya na lang kung dahil kami nakapag-drop by sa inyong residensya para sa imbitasyon na breakfast and lunch. Dakol pa kitang obligasyon. Mala nita naka-angkor kita niyan. Ang pinamamang ko pa di pandisal sa napadi. Saka ito bagang tinutong na bagas. Niya ako, nagtilam-tilam ako itong masiramon mong hinandang mamawan. Ta mga paborito ni Hermana. Paborito ko man patin, biko, kutsinta, biniribid, bihon, pansit. Inay ko niya ako sisiram kading mga paborito ko.
Lalo na ang lunch, ay sas marasip, perting panguntuan eh. Nya, kumataba ako ning sarong aldaw dyan kiparing siya. Okay, good morning sa gabos na mga nakaantabay. May mga kumpleanyo, happy birthday. Sa mga may kapistahan, happy fiesta. Sunod-sunod na naman ang kapistahan po. Sa mag-aragom na ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Magdanay man lugod, ang liputok. Garon na tangguli, sinasangkaka na pati. Garon na sangkaka kahamis na tinatanga. Na pag kami nurutan kan mga mag-aragom. Importante po ang sobrang pagpapasensya sa mga lambang saro para po magdanay po ang pagkamuot. Lalo na kung nagugurang na. Dati, paghubin pa ng mga tao, ang itsura, abang gagayon hilingon, mga sexy, mga gwapo, maskulado. Pag nag-iedad na, sumaskulado, nagiging, payatot. So, dating sexy man, nagiging dambuhala na. O kung dahil man, nagiging bararot na. Kaya minsan, garo, kulang na ang care, kulang na ang love, kan mag-aragom. Pag nagkakaedad-edad na, minsan, dyan palugod na laog ang grabing pagsubok sa buhay. Dyan palugod nakakakuan ng karibay. Or inaapod na bagong pagkamuot. O kaya dapat dawa bararot na, dawa rolosyang na, dawa ang Mr. Garo na lampaso ang buhok sa sobrang kapagalan sa trabaho sa uma. Ay dapat maging manggiraray po, mantinido ang pagkaminrutan po na nag-irelusyonan as in nagkainaraguman hanggang sa kinasal. Amo sa naman yan ang importante. Bako ang pangluwas na itsura kang tao, kundi ang panlaog na itsura. Kung paano ka mag-care, mag-remind, mag-communicate, magpasensya, maging understanding, care, love, patient sa mga magka-partner. Kaya ni ba na itulos na pagkasal, terestingan ko nga kita, sabi kan misis or kan babae sa mister na gusto na magpaago, magpakasal. O, ay dahil nga na nga, testingan nga na nga kita kan mga ugali ta. Kung mag-tarayumpo nga kita na talagang para sa tuya, komportable di, pakasal kita. Ngunyan nga, live-in nga na nga kita. Kaya minsan may mga nagli-live-in na mag-arago or mag-partner. Hanggang sa nagkakaaki na dahil pa nagpapakarasalan iba. Dahil sige pang terestingan, dahil nga tabaka nga yan, ugalin mo, ngunyan lang yan, na ako ngayon medyo hubin pa. Bakit nga pag nagurang na nga kita, tuwadan mo nga kung bigla. Pati nga yung mga aki mo, dahil mo na marumduman. Kaya, arog yan po kayan, sige ang testing, hanggang sa, dahil nalagod na pagkasalaan. Kaya pasalamat kita sa mga local government units na may programang massive, mass wedding na inaapod. Taan mas wedding na ini mga tugang, dawa ka mo lululula na dahil pa nakakasal, pwede ka mong magpakasal, dawa may mga makuapo na kamo sa mas wedding. Mga programa niyan kan mga mayor, local chief executive, dapat dayan mahali sa mga programa kan mga bagong mailhir na mga mayor. Dapat igwa ka mo kayan. Ano pa ang nakakatabang? Dapat nga ni pati ang baptism, di ba? Sponsoran pa kan mga LGU. Itong mga namundag, na daitulos na bubunyagan, tangarig makorek ang mga pangaran na sa endang dadarahon hanggang sa mag-iriskwila sinta. Minsan nag-iriskwila na, bako man pala niya yung pangaran mo sa birth certificate mo. Ano kaya? Dahil po kaya ngayon po na bunyagan. Kaya dapat ang mga local chief executive, mga mayor, mga governor, magkaigwan ng libreng pabunyag, bako sa ng libreng pakasal. Umaray si Governor Luigi Villafuerte sa kasi Mayor Persim Bolan pag nagpapakasal sa nabuha kan mga mag-aragom, agom, dakol ang pagugom. May 3,000, may 2,000 na pagugom sa mga couple sa mag-aragom. Apira kayan, ang makonsuelo dyan, tayo gwapang regalo si Governor Luigi Villafuerte, Congressman Mix Villafuerte, ning tigsararong sako sa mag-aragom pa rin. Kaya mga lalaki, mapurli sa endaan mag-agom, may burubaktot na sarong sakong bagas.
Ninong pasinda. O kaya, ang buto pala niya ako ninda, nagparadakol na nagparadakol ta. Pero, automatic pala niyan, ano, ang mayor, ang congressman, ang governor, pag nagkayguaning mass wedding program, automatic pala, ninong sindano, kaya maugma, makonsuelo. O pag ano yan, kung ilibre pa rin ang baptism, di mas maray. Madakol ang mga inaanak. Kaya, sa mga mayor, mga vice mayor, dapat dahil kamo, dawa, bako kamo magkaalyado man, bago pa mag-start ang first quarter of the year, or ano ni, last quarter na ba? Kan pagtukaw nindo sa June 30 or July 1, pag sumir nindo, maglatag tulos ka mo ng legislative, executive, legislative agenda. Ila ba yung tawag kayong pare? Na pagtarabangan nindo kung paano po ang pag-asenso kan sa indo pong banwaan, munisipyo man yan o syudad o probinsya. Tangarig nakaprogram sa laog nin tulong taon o one term na sa indong pagserbi as elected officials kan sa indo pong mga lugar. Probinsya, munisipyo, syudad. Takon mayo ka mong gigibo na paglalatag, pagpresentar kan sa indong executive and legislative agenda, kawawaan mga tao, ribong kung kisay madulok sa indo. Pero kung igwapo kita kayan, gabos na programa ta sa lambang, sa gabos na sektor, aro siya una po dyan indo pag-uurulayan. Asin pasil man sa mga membros kan sanggunian bayan man o panglunsod o panlalawigan, ang pagpasar nin mga resolusyon, asin man mga ordinansa, na pakipakinabang sa indo pong mga constituentes. Tama ba ako paring tsa o mali? O, tama man. Kaya dyan sa executive and legislative agenda, tawan po nindong priority yan. Oy, mga tugang si Mayor Ray Lacoste, ibinalik po kan mga taga-Buhi. Oy, talaga, congratulations man, ano ha? Kay Mayor Ray Lacoste kan Buhi, asin an mga nanggarana po dyan, ang dinaog ni Lacoste, pa-third term ko tanang si Mayor Margie Aguinillo. Kaya sa mga nakaaging aldaw na hiling asinamati ni Ray Lacoste ang pagtiwala sa iya kan mga tao dyan, kan mga botante dyan. Pagmakulog sa obweto na mag-asinso, magpadagos, magkontribir sa pag-uswag kan sinabit ng banwaan. Yaw ng kooperasyon, pagtubod, asin ipinahiling na suporta. Nagkasararo para ibalik sa pwesto como alkalde sa Buhi, si Ray Lacoste. Dahil yaon an sa iya man na pagtabang pagmakulog sa mga kasaraditaan, asin sa mga nangay po. Sa tabang kan Villaperte, sa tabang kan Portuno, totoo po yan. Kaya tapos na po ang pagpili dyan, magsinorportara naman kamo dyan, mga opposition, administration official sa Buhi para mag-asinso, padagos na pag-asinso ka Buhi. Ang Lake Buhi, tawan nindong priority yan. Kung dyan ang pinaka-main source of income kan mga tao na mapakaray ang ninegosyo kan mga piskadores dyan, mga may sadiri ning piskages, milyon-milyon ang investment, dapat milyon-milyon man ang kitahon. Dangan po ang obligasyon kan mga negosyante sa gobyerno lokal para mahaman man ang mga iba pang mga proyekto na mai-implementar, asikasuhin man ang tamang pagbayad ng buwis. Di ba? Dangan ang mga tinampo po dyan, kung pwede, makongkrito na amin. Parehas kan bato. Uy, dyan palang sa bato mga tugang. Dahil na pinala, dahil na sinirte si Mayor Franca Bernaldez. Mala tagaro,
bago na po ang mayor na masirbi dyan sa Bato, na yung man po ang ginusto na kan mga taga-Banwaan kan Bato, na bago ho naman, as in magkaigwa ng pagbabago sa alkalde. Ang maswerte pong nangganang mayor sa Bato, iyo po si incumbent yan, Vice Mayor Junjun Sorilla, O yun na po nanggana. Maliit lang siyang lalaki, pero batalino siya. Ayan ang sabi kan mga taga-Bato, na si Junjun Sorilla ngayon, laban ngayon ni, Goliath, David in, Goliath, na sadit kontra sa garo na higanti kada kulang tao, Nakapapuling. Nakapamata. Kung sa Borulang, si Diadong Maray, napigdudublado ang tawagan. Sa madaling sabi, pag salpakan, nakapamata-tulo, saka nakapapila, yan Kaya, sorry po, Mayor Frank. Dinawag ka kanubi na kandidatong, nag-aspirar na Mayor Junjun Sorilla. So, congratulations sa mga nanggarana sa Batong. Mayor Junjun Sorilla, dapat ang mga promesa mo sa mga plataforma di gobyerno mo, gibuhon mo yan sa term mo, ha? Serbian mo ang mga taga-Bato, magin ang si Lolo Frank mo, saka si Lola Iti mo, serbian mo yan. Pag di mo yung sinirban, komentaryon ta ka. Kaya dapat ang pagserbi mo, udok sa buot. Tagarig dir-diritsuman ang sa imong pagiging alkalde dyan sa Bato. Tama ako paring tiyaw, mali. Tama. Kaya dapat gabos ng tao, nagsuportaman o direct kanimo as mayor, so servisyon mo yan. Sa kan media, dahil pagkiris na bon, kan mga ilidong opisyal. Pag may madyan sa indong media, asikasuhon. Ano nantig ang pwede tang pag-ulay-ulayan sa aire? Dapat arog kayan ang mga elected official. Bakong pag may media ng mailing, tarakot na magtararam, abo ng makiatubang, tabaka ngaya kung anong mga kahaputan. Dahil po kamuta. Dahil man mga, bako man personal na kahaputan, ang niyahapot sa indo. Pag nagparapabungog-bungog, daog. O kaya yan, Mayor Frank, dahil takamang pinapatamaan na. Kundi, sorry po. Kaya ka mga elected official, pag may magmidyang pagpasyar sa indo, asikasuhon tulos nindo. Dahil pag para binungog-bungogan, dahil pag para pahalaton, asikasuhon. Tangarig maintindihan kan publiko, ano talagang ginigibot? Dahil ka manapoton kung, halimbawa, madyang ka sa opisina kan sarong opisyal, kang gobyerno. Dahil manapot, na ika ngayon nahiling ta ka ngayon kasubang, may kaibanan ka, bako ngayon si ago mo. Ano mo to? Bako manarog po kayo ng mga hapot. Si siya mga itong pigpapasyaran mong babae duman. Dahil man bako man pong arog kayo ng mga hapot kang media, bakong personal. Bako man itong mga hapot na, iniiwal ka bang ngayon ni ago mo, tad nagsisilos ki arog ka ng empleyada mo. Dahil man pong arog kayo ng mga kahaputan na mga personal. Anapot, ano ang ginigibo mong programa? Ano ang mga plano mo? Nagigibo mo daw, base sa imong plataforma ng gobyerno, diri. Uyo. Kung hindi mas marami, maaaraman kan public na ika working official na ibinuto kan sa imong mga constituencies. Tama ako paring tiyaw, mali. Sabi ni paring tiyaw, tama na naman. Kaya mag-commercial nga kita pa, dito puro ka nga tama. Pag kaya kita mag-commercial, ika na nga tatamaan. Sige pare, ubos na. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Miss Monica Perique and family ng Limassol Cyprus. Ang oras na yan, hatod sa inyo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan
Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung yung itim na sa mga mata ko. Nakaapekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon. RPN DZKI Iriga Radyo Ronda, mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Ay, Insyo, madya daw digdi. Kaki-aki mo pa nag-aadal ka ng magkwiting. Lo, grabe ka, Mang. Para ako nagkakawat ni Waiting na. Radyo bagay ding pigbirik-birik ko. 13, 32, 13, 32, 13, 32. Ang isiki ay... Yung pala dyan. At ang isiki ay... Uno ka. At ang Waiting naman. Ay, iyo pala diyan ang sinasabi mo. No problem. Aw, iyo ba kain? Nung diyan digdi sa iriga, sisigi ay baga. Unyan, radyo, ronda. Anong unya? Ay, lo. Ako na music. Ako na music. Sisi, tatay-do. Sisi, tatay-do. No. May balita na. May music pa. Aw, iyo. Habi daw. Biri ka na. Ta, AM agkuman palan music. Simply the best. Ala, kusog-kusog ka. Sige, pakusog ka. Amo talaga. Agko na music. 13-32. 13-32. Ay, nako. Berti man, ano? Niso, berti. Sabi ko na sa'yo mo, lo. Ika kaya, witing ka, witing. Puro ka witing. RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada.
Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa mga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Balik kita sa satuyang programa sa nag-text sa satuya, Kuya, good day po, Kuya. Grabe talaga nangyayari sa tong nasyon. So, nangyari pong eleksyon, ngunyan, parang balyuan na pangaran, nagpadalagan sa eleksyon, smart magic. Ako na pala ni smart magic. Ato sabi ko na nga ni, sa entirong Kinabanggaro, ang Pilipinas ang pinakang may problema sa internet connection, internet connectivity, internet provider. Pag election pa lang niya, kita mo nun sa entirong Kinabanggaro may pinakamabilis na connectivity or internet service provider, di ba? Amakon mong alas 9 pasado pa sa napati, milyon-milyon na tulos. Nagluluha sa resulta. Ano niya ako niyo? Sobrang bilis kan sa tuyang, ano mo niyan, internet. Ay, pangyayari. Ano ning sabi, nagpadalagan sa eleksyon, smart matic. Smart magic. Na imbis kumilik ang magbilang, sobrang mabilis. Resulta kan butuan. Hihihi. Kadakli ka mga Pilipino na bigla sa resulta kan eleksyon 2022. Thanks po from 09-38994-6226. Iyo po baga talaga. Kadakol man anang alas. Ta si Robin Padilla nga ni magtapnat sir senador. Ano man nga ang gigibong kiton si iton senado. Na artista, mulo-mulo na nga ngayon magtaram ng Tagalog. Yan pa daw ngayong English na dahil magkabirilot. Sorry po Senator. Sabi po kaya yan kan iba. Porque sabi ko naman lang digdi istorya ko naman lang para ako sa alangan man. Anong istorya ko digdi yo? Na may nangangalas po. At sa bagay niya ako, artista popular. Kaya kung artista ka paring siya, mag-kandidato kang congressman senador, gana ka. Ay pangyayari. Dakol kayong kwalipikadong senador dahil nakaralaog padi. So talagang may mga dunong, as in may kakayahan na mag-serve, magtrabaho sa Senado. Ilugudan mga dahil nakaralaog sa iba. Pero sa ibang nanganggara naman, talagang may mga ano man. Itong joke nung ito, maorag man to. Pero dahil baga nakalaog. Lalagado. Iba talaga. Babaratiyon ko lang po ang mga pag-iriba ni Hermanang Monica Perique sa residensya ni Paring Cha, binaobra dyan sa San Juan Batu. Pinasyaran man ta mga friend po ni Hermana, digdi sa ringkunada, pig sasarong pasyaraan ni Hermanang Monica Perique. Kaibanan niya si kaibanan niya si Mel Tumon, si Tatay Binji, ayan, si Tatay Binji, si Nongnong, si Lito, si Ma'am Binaobra, si Butngunyan sa Kapipisto. Kaya garo sarong batalyon sa Hermana. Kaya garo maririmati sa Biniribid. Si Biko sa kaso Kutsinta. Biyon sa Kapansit sa Spaghetti ni Paring Cha. Ang garapon kang kapipiding maubos. Sa kaso ka. Rogado. Oy, maray na agaman ki Karondang Rodel Binaobra. Ang gwapitong tugang ni Paring Cha Binaobra. Ito napalaban na magluto.
hanggang da sa atya na banggi. Oy, salamat na maray sa pamilya ni Paring Cha, Mambina Binobra sa pag-asikaso. Kana sarong batalyon na pag-iriban ni Hermanang Monica. Periki from Limassol, Cyprus. Mabakasyon, makarikos da sa atyan sa Balatan. Uy, kadakol nangangalas na ang tugang pala niya ni Sir Joey Kaalangkaw na babae. Pero ngayon lang gayon pala niya. Lang buot pa. O, yan dyan si Prissy, si Niknik. Si paring Rodel Binaobra, si Noel Paddy, yan man, good morning. Ito dyan. Enjoy your breakfast, enjoy your foods, ano ha? Tapos si Nining Bilanghel, yan man, si Ingoy, si Bert Paddy, si Nova, si Avon, si Dabax, yan. Good morning sa endo dyan, sa mga sa pagtaraid ng mga harong na naka-tune in. Sa RPN. Okay. Thank you so much sa Indo po. Unagad nila, di sila kaiba kin ono nangyari sa Pilipinas. Galing ako iriga kanina hapon, pista baga sa dami ng tao na namakal ang pera nila 3 o 5 araw, pero maghirap ng 6 na taon, hihigo DM. From 09-174-7939. Mga reaksyon kan sa ito yung mga parantabay. Irakbos kan Pilipino, binta sa palapa lang ang katapat. Ano ni? Kaya kung nabasahon itong Iraq boss kan Pilipino binta sa drogang palapa lang ang katapat kan buto. May video kami digdi kaya lang baka ipagadan man kami. Kan government pambira. Ang mga taga rumihalong hinanakit. Tas ibipili ni kaya po. Dahil nang gana, ang mga Bicolano aros 70% gayon. Umor nagboroto kay Leni Robredo kundi sa resulta nga niya po disappointed. Kaya ang mga mga taga anong apod kayo pa di? Mga taga suporta mga kakamping garo nagpe-prayer rally aros pa sana magaji na sa satuyang kagurang na bumaba na hali sa langit. Para ibuklad ang katotohanan. Kundi masasakitan man kitang magmilagro ang Aman Diyos na magbabali sa langit. Masakit po. Kaya paununta daw ito. Ako unta na lang po. Gayod na yun ang nangyayari sa ibabaw kang kinabang. Lalo na sa Pilipinas. Dakol lang po ang namumundo ng mga Bicolano. Sa totoo lang. Mas gusto ninda si Leni Robredo kasi kitang mga Bicolano, arog po kayan, kababayan tabayan. Kaso po sa ibang region, dahil maintindihan kung paano. Sa mga rally, grand rally, nailing manindo ang tao, haros para noon ang kalye, ang tinampo, sa suporta. Pero pag abot sa resulta, lamang na lamang si BBM, Jesus Maria Jose. Automatic pati. Matic. Anyway, dahil pa man na po proklamar, pero pag naproklamar na po kaya, maana kitang mag-inibo kaya. Pag ang Comelec na magproklamar sa mga ganado. Sa politika pati sa Pilipinas, mayong permanenteng amigo, mayo man permanenteng kasurog. Minsan magkasurog, sa sunod na eleksyon magkaiwal. Minsan magkakampi, sa sunod magkaiwal. Minsan magkaiwal, sa sunod magkakampi na. O kaya lang gulo. Pang-araw kan mga nakalihis na mga panahon. Dawasan ng political party nag-aralaban-laban. Oy, congratulations sa mga party list. Anong apod ka ni? Nanggarana sa Congress. Anong ako Bicol Party List buddy? Araw ka. Si Tulong, nominees, laog man.
congrats na lang sa indo, ha. Ang Bicol Saro, kumusta daw? Dahil, dahil tapaaram ang, final. Oy mga tugang, mga mister, baka minupos na sa indo mga misis, pagtagapasensya nindo. May mga mister na nangangalasan, dong ngayon si misis, takan day pa ngayon ni minupos, nagbuot na, mapag-asikaso ngayon sa ko. Iwa kayo mga mister, ako pa rin nakakaulay na, nagbabago pala niyan ugali kan mga misis, kung minupos na. Arang guton dang maray, malay itong saro kong padim, pirmidang nagbabalingaw si agong niya. Ano naman yung gigibuhong ko sa imo? Ayan palang pag menopause na, nama ng lambing. Tapos an ugali na bago. Dawa nung gibuhon, dawa nung pagkakanyang masiram, dahil kursunada. Alokon ko man ngayon, lalo na ngayon kung gustong gulokon. Ay, grabe pala niya ako. O kaya dapat pasensyanin daw na lang ang mga misis na menopause na. Ang menopause pala ay ang permanenteng pagtatapos ng regla at fertility o kakayahang magbuntis ng isang misis. Arog pala kaya gayud perning purok mo ang mga menopause ng mga kababaihan inot. Manang kakaya na magbados, panduwa. Siguro about sa sex, nagluya na, ng gana. Pero arog yan kaya. Ang mga mister, dawa pa 75 anyos na nga ni, pirming ganado. Ang mga lalaki po, dawa 75 years old na, pag about sa sex, pirming ganado. Ang mga misis pala, pag ng regla or menopause na, bad trip sa mga bagay na yan. Kinakaurag ng intil. Kaya minsan, kulang na sa mga mister gulokon, pangyayari. Ay, abo na pala ang mga misis na, magpara titikwilo na sa mga bagay na yan. Pero ngayon, mabae, ang mga edad sa 30 o 40, ani ba nga ni, 50, nag-mimins pa, ay palaban pa ngayon. Pero pag 60 up na pala, ay baldi ng maripagparatitikwilong kan mga mister. Igwa na nga ni ang narapadong COVID, pangyayari nga niya ako. Ang mister pa lang, pag nararapado man COVID, surrender man. Pero ngayon, pag mga hubin pa ngayon kami pa ni Madi mo, kan bago ngayon kaming kasal. Uy, ito pagkakaaga ngayon pa pag mamatakot pero may kong huri magmata. Si Madi mo ngayon, nagluluto ngayong itlog. Intiro ngayon nagtatagoy. Arog ngayon kayo ng tagoy kayo ni Madi mo, tapos pinapaulan to ngayon ang estrelyadong itlog. Pak! Pag binabalik, minsan yung scramble, magtatagoy-tagoy pa ngayon. Mayroon slice pa ngayon sibuyas sa kakamatis sausawan niya kaning prinito kung daing or tuyo. Ngunyan ngayon ako na nagluluto, meski ngayon pagluto, abo na magluto, inuugakan, pangyayari nga niya ako. Araw pala niya ako, yan kayan pari. Ang menopause kaya natural na proseso, bako da ining hilang sa mga misis na menopause. Bako da pala nining hilang pa Normal na proseso pala niya na pag-abot sa puntong dahil ka ng menstruation, dahil ka nagirig lang, dahil ka naman mabados. Naabot talaga yan sa mga edad daapalan, kan mga misis. Pero minsan, ang iba, puro unguton nga ni ang side effect. Lalo na itong mga early menopausal na inaapod. Alagad, ang physical as in emotional na sintomas ng menopause ay maaari ang makagambala sa iyong pagtulog. Kaya minsan puyat. Ang pagturog, mag-umagaw na. Nabaliktad na. Kaya minsan nakulog ang mga hawak, makulog ang payo, mata.
Tapos minsan kakaiguan ng sadness or kalungkutan ang mga misis. Siguro nag-uhurop-hurop dahil na mababados, dahil baka ngayon ang mister maghanap na sa iba. Na dahil ko na maitataw, kaya palang pirming aburido, Kaya po, tandaan mga mister, pag ang agom ni menopause na, magpasensya ka mo, ha? Ang menopause ay hindi ibig sabihin na mababawasan ang iyong pagkababae. Yan ang pamanggiraray. Maging ang sexualidad na inaapo. Yan ang pamanggiraray po yan. Sa katunayan po maaaring maging isa ka sa mga babaeng pwedeng mag-enjoy ng bagay na araw po nga ni kaya na itinawkan mahal na Diyos na pagkakan na mayong inaalala na baka mabuntis pa. Dahil ka na nga ningin mabuntis, ano pa man problema. Maka ng pagagatason. Pero dahil iba na manggiraray da kaya. Ang sinyalis as in sintomas ay nararamdaman kung palapit na ang menopause. Kabilang po dyan ang irregular na buwan ng daloy, nababawasan ang pagiging fertile, panunuyo ng tapos sa hot flashes o mainit na pakiramdam na una mo pirmi kang kalinturado. Na minsan ang pagturog mo putol-putol, pabago-bago ng mood and emotion. Yan po talaga. Minsan happy. Minsan masinuba. Minsan man perming pungot, perming anggot. Yan ang mga simptomas. Minsan po ang tulak kan babae na menopause na minsan minakurupos o kung man minsan minaburutog. Ayan. Kaya po ang mga misis na may problema sa bukol ngayon sa suso, kung ano sa inpa, igwa po kitang mammogram sa Camarines Sur Medical Center na pinag-ibo po yan ni Governor Mix Villaferte, Congressman Ngunyang Kanring Kunada. Libre po dyan, ha? Magpa-examine ka mo, mga misis na miss na may problema sa suso, sa breast, kung halimbawa may nararamdaman ka mong baka yan, cancerous, may examine tulos. May libre po kitang examination. May libreng mammogram machine. And Camarines Sur Medical Center sa Banasi, Bula po yan. Good AM, sir. Kamusta na po ang nangyayari kan resulta kan eleksyon ni Vice Lenny? Iyon na po nga niyang pigulay-ulayan talaga. Grabe na ang distansya. Garo Manila, Bicol na ang distansya kan boto ni Marcos sa satuya pong kababayan. Kaya mamundo po nga ni ang mga Bicolano. Ang Naga City nga ni, may mga nag-pre-rally na baga dyan kan sarong kan matanga lang na ito. Na naguluwas na ang bilangan, nagrabe na po ang lamang ni Bongbong Marcos. Mga tugang, may mga tax sa campaign funds, bayaran na po yan dapat. Bayaran ang tax para sa campaign funds. Tapos na po ang eleksyon, ay proklamar na ang mga kadaklan na mga nanggaranang kandidato. Ano bang mga desunirti, dahil pinala, dahil nanggarana. May nag-concede na, may inako ng kadaugan. Alaga na ni ba, garo abo pang magsuko. Abo pang mag-ako kang kadaugan. Ano ba nag-aasa pang mababago pa ang numero sa resulta? Pero ano man po ang kaabtan kang kandidato, nanggan naman siya o nadaog, kaya po niyang bayaran ang inapo na tax para sa sayang day po nagastos na campaign funds. Sigun po yan sa advisory kan Bureau of Internal Revenue para sa gabos ng mga nagkarandidato.
mapa lokal man o mapa nasyonal. Dapat mag-file kamo kanina po the statements of contributions and expenditures. Susi sa Commission on Election. Para sa sunod na eleksyon, ma-qualified giraray kamo na magkandidato. Tapag di kamo, makapag-submit kan susi, tapos kamo. Madi-disqualified ang sa indong certificate of candidacy next election. Tandaan hindi yan. Kaya yan, igwalang yan 30 days. Makalipas po ang Mayo 9, eleksyon. Dapat may process nindo tulos ang susi. Nakalag sa susi ang halaga ng perang natanggap ng kandidato mula sa contribution or donors. At ang halagang nagastos para sa advertisement, sorties, sa panahon ni na kampanya. Sigun po sa BIR, ang campaign funds ay hindi kasama sa taxable income ng kandidato sapagkat ito ay para lamang sa electoral purposes. Maraming kandidato po ang tumanggap ng contribution or donation mula sa mga kumpanya, kaibigan, kakilala, at kung sino-sino pa. At hindi naman lahat ay nagasto sa kampanya. Ito ang nararapat bayaran ng tax. Karaniwang sumusobra ng ₱1,000,000 ang campaign funds. Kung ang bawat kandidato ay may sobrang 1,000,000 ng campaign funds, malaki rin tax para rito at dagdag sa kaba ng bansa. Maski si Presidente Duterte ay inamin noong 2017 na mayroon siyang naitabing 3.5 milyon na exist campaign funds noong 2016. Dineklara umano niya itong income at binayaran ang tax nito. Maski si Manila Mayor at tumakbong Presidente Isko Moreno ay inamin din na mayroon siyang naitabing 50 milyon, napakalaking halaga, na hindi niya nagamit noong 2016 ng tumakbong senador. Donasyon umano ito sa kanya ng ibang tao, idineklara niya itong income at binayaran ng tax. Paigtingin ng BIR ang paniningil sa mga kandidato ukol sa hindi nagastos na campaign fund. Kapag nasingil ang karapatang buwis para sa mga ito, malaking karagdagan sa kaban ng bayan. Obligahin ang mga kandidato na magbayad. Daw sa oras na ini, receive ang report ni Philip Barasina alias DJ Pogi. Bicol Connection Report. Good morning, Philip, alias DJ Pogi. Please come in. Salamat, Karundang Joey. Good morning sa mga parantab. Pero may naanggot na naman digdiya. Garo baga may Doberman dyan, anggot na anggot, ano yan? Kikunyang gadi ni Kilini. Iyan kaya pa din, pag ang ido nakakahiling, nakakaparo ng taong nagkakakaning karning ido, binabatok talaga. Baka nagkakakang adobadong karning Ay, ido. paborito ko yan. Kaya man pala. Arog yan kaya. Kaya, ang nangyayari, pag nakahiling nin Pogi, ano nga ito? Anggot. Kami na yan, Pogi, naayam. Tayo man ang gano'n mga naman. tao, ano nga tal sinasapawan panindo kami? Riniribal pa ngayon ni Sir Philip, Manay kanit, takabono kung dahil mang batukon. Yan. Kaya talagang pati ayam, anggot na nadaog si Bipilini. Makibipili niyan. Baka pa napagkamalang kang Marcos. Yan. Rarangiton ka kayo. Anong sayang ka mo niyan? Ligdi sa San Isidro. Kisay. Kunyan lang. Ligdi sa Kapamilya Network. Bako man siyang kandidatong langgana. Maya- Baka yung kajang kidaday Milan. Robles, interviewhan na. Negative. Negative man. Oo. Kunyan ini mga tabi karon ng jowing mga tarpulin kan mga kandidato. Ligdi sa San Isidro, pigarali ni malinig na. Malinig na. Mayo na dyan mga tarpulin. Tinaranggal na. Poster. Siyempre, masupog man, mapista ba kaya sa Pizza 15.
Siyempre, maraya kayo, taranggalo na ta. Nangatina. Iyo mananggad. Ano, si siyang pipistan ta dyan? Kadakol. Kadakol, pero Si Kapitan. dapat ang pistan ta, itong naghahanda, tatibaad mabuyumang kita, masubog man. Ay na yung problema. O, si Kapitan- Yung mga kapuso, kapamilya. Gary Merinyo pala, mahanda. Maanda yan, siyempre. Ay, kundi. Pero, bihirap ko ito maganda. Daw, gulay na kat nga sana ni Manay, ni mama niya, okay na yan. Kunyang ka, baga to, ibang reliyon. Si Sepang pwedeng pistan daw dyan, ay. Si Daday. Ay, iyo pala taga San Isidro man si Daday Robles, si Siguradong Councilor bongga. Daday Robles, Milnan. Tapos si Pinsan Butsoy. Butsoy Abunete. Oo. Ay, Consyal Butsoy Abunete, re-elected councilor, congratulations sa iyo. Yan. Ugma si Papi P, saka si Manay Rene. Oo. Duwang Abunete, gana. Sudua. Danrib Abunete and Butsoy Abunete, pareho gana. Pareho palangat kan iriga. Kundian tayo, balik ta duman sa mga ating barangay. Kailang kan tarpulin. Oo. Dapat maghiro na tabi karon ng Joyan. Mga barangay official. Iyo. Linigo na. Kaya na yung mga tarpulin na inita. Agado na ang tabang kan mga maskuladong tanod, saka Oo. volunteers. So mga kagawad, magtarabangan na. Ang aning magayon ang paghilingon ng barangay. Pero ano daw kung ang mga politiko man, alalay kang politiko nagpadurukot dyan, iyo man ang mag-initiar man na magtaranggal ko tana. Pwede man. Tumabang na sa barangay. Garo man yan, ikaw ang nagsapna. Iba yung kumain, iba yung nagluto, iba naman yung kumain. Ay, maluya. Maluya yan. Itong, Oo. ako ang nagsaing, iba ang kumain. O paano yung kun, ako ang sumaing, iba naman ang kumain. Iba man yan. Ay, Iba man istorya. yan, iba man yan, na-apply dyan, Pero yung mga nakakaati na tarpaulin, dapat rinigo na. Nalinig ko, Barangay. tapos ng eleksyon, ano pa man, sirbikan mga tarpulin na yan na tapos naman nga ng eleksyon. Saka nagkakanos na. Kan, arin. Para hilingon ang barangay kung puro na sa natarpulin. Oo. Nani ba pating mga kababayan niya to, minsan nasusuya naman sa lalawgon kanibang politiko. Adi ngaya, iba ka mga butigin ngaya. Ani ba nga, di ba sa ngayon na nao? Ani ba man, dahil yan ngayon pagkalion tayo na nagparapanao. Adi man niya, una-unang alion da lamang kita niya ka, korespot sa kalakabutig mo. Puro ka naman niya sa tarpulin, daman niya pagilaba. Yan, aragin kaya. Dapat harak laso na yan. Ubos na, radaso ng haralion, malinig ng palibot. Yan. Mayo man gibon, ibang mga barangay official, magpara-receive sa nila honorarium. Pasalamat nga ni Sindata, na-extend na naman. Swerte maninda, no? Pero sa dapat na pagadalan talaga kan Department of Interior and Local Government, hindi ba ang mga punong barangay na pag kanyan mga kandidatong kagawad, ibabalik man giraray. Iyo ba gata, dahil man ngayon ang gana, sa taas na posisyon, di balik sa pagkakapitan. Dapat maggibunin Leykota na mag-resign. Dahil na pwedeng magbalik bilang barangay official. Ay kung ako kapitan, pag-araw kayo ang leta, dahil ako makandidato. Ini ang dapat nga ning gibuhon. Kanganing unfair man baga duman sa ibang nagsakandidato na ako man barangay official. Iyo mananggad. So, halimbawa, incumbent kagawad, dahil naman pwede si Balikon, dati siyang konsyal, tapos nadaog, dahil naman pwedeng ibalik na konsyal. Iyo mananggad. Nakalalamang baga na... May mga punto, punong dibista ka man barangay. dyan. May points ka man dyan. Oo, nakalalamang ang mga punong barangay. Kaya tungani bagan, kasureko, may mga kapitan na sigan karandidato pagka-kapitan. Ngunyan, hinali baga ito kan pinagbawal kan kasureko
na kamo nga kung makapitan ka na magkapitan. Dahil na kamo magtrabaho digdi sa Kasureko. Pinaresign. Pinapili, arin gusto nindo. Sa Kasureko o sa barangay? Barangay official. Anong kadaklan pinili? Pinili sa Kasureko. Ayo, tama ka man. May punto ka. Leon mo digdi sa Eriga. Kap Danrib Abonite, nangganang City Councilor. Kap Mark James Timinya, dahil nangganang sa pagka-City Councilor. Daw. O di babalik siya sa pagkapunong kapitan. Pati si punong barangay. Kapitan Pungtan. Si Pungtan amuman nadaog sa pagka-City Councilor, balik siya sa pagiging punong barangay. Sabi kan iba na pangirit niya itong mga taga Santa Elena nagsusuba. Nadaog niya si Pungtan ta naging pukan ngayon, nahalik ka niya suin. Kamuman ko niya, daog na yan, kinakantawan pa ninyo. Bayo ng karantsawan ng tig, daog na nga ng tig. Taga-Santeli naman siya nagkakantsa. Pongtan. Ano ang natanggal? Pongtan. Halimbawa, Pongkan. Iyo malang gano'n. Joke sa naman, dahil man yan maanggot si Kapitan. Mga joke. Kundi pag naanggot yan, pag binugtean si nag-joke ka yan, tumba, tadakula akong maganawa ka, ni Garo Baksir, bagan dating kanawa ka ni Kapitan. Magsugot ito ang pati si Kapitan Rodrigo. Ay, magkusugan buntol ka na araw kinahawak ko. Masakit. Tamaan ka kan, walop kan, baraso kayo ni Kap, tumba ka. Pwede nga niyan panlaban sa wrestling. Ay, iba ko sa ng wrestling, boxing, wrestling, saka dumbbell. Ay, dumbbell, ano to? Itong pabuhatan ng ano po dyan, heavyweight. So, nag-heavyweight champion nga rin kayo, babae. Pag-aalasan ng... Buhatin barbell. Oo. Ito, biglalayog pa ka ito ang barbell, ni Captain Barbell. Sobrang kusog ka, may magic ba yan? Konsuelo niya ako mga... sa eleksyon, kadakol konsuelo minsan, kundi... Bako sa nang minsan, basta kada eleksyon, agong konsuelo talaga. Agong namumaya, agong namumundo. Duwang klase. Pagkakatapos ka ng eleksyon karon ng Joey, grabe ang ati, may hinawalat sa barangay. Sana man mangyaring sa mga nadaog na iba, atak yun sa puso, magkahilang. Para yung malabod kay Maladyo. Dahil man kita Dahil may stress, may mga na-stress. Igwa na dadaog, na-stress, nagkakahilang eh. Napagalman yan, nagparagastos. Kumayo man kandidato, na makandidato, ang kamautan, magpadaog. Oy, ang ibang leader daang dain na nao, na pinanaawan man kan na kandidato, hanapan na po niyang kan ibang mga politiko. Baka nga binulsa dahil pinanao. Ay, lagot kayo. Hanap-hanap kayo ngayon ng ibang politiko. Delikadyo kayo. Kaya dapat talaga ang mga leader, bako manggabos na leader, araw kayo ng ibo. Basta leader nga ni, na ang kwartang para sa tao, dapat itao para sa tao. Ta iba man itong para sa leader, ta igwa man ang para sa leader. Iba man itong para sa mga tao. Pero kung ang kandidato, nadaog sa barangay na yan, alagad at hanap yan. Kakaulayan niyang kang kandidato o politiko. Arog yan kaya? Kung di ba magsabagang leader, tuod naman. Nagparagunting. Ay, yung nga ni. Kung siya man ang guntingong kan si boss niya, tapos siya. Ay, ano makonsilo pati digdi konminsan, so leader, pag nanganalin gunting, guguntingon man sa iyang muro. Iba kaya ang gunting sa yero, iba man ang gunting sa papel. Arog yan kaya. Iba man ang gunting sa DPWH. Iba man yan, mas grabe dyan. Mas yan. Pambirang buhay tayo sa Pilipinas, pwede nahalan guruntingan. Kaya minsan ang binabasol kan mga kandidato nagkakadaraw. So, leader, kamo ngaya, nagpabaya kamo. Baka ngaya, dahil man hindi pinanaw, minkumpleto. Kundi ang ibang politiko man, pero igwa man ang mga tol-tol na leader na ibinibiltan kwarta. Oo. Hanapon yan.
Naputol ka, Lip. Bueno, Lip, manakitang oras para mag-extend kan sa imong report. Thank you so much na lang. Ta oras na para man ako magpaaram sa programa ngunya na pang Webis na Bicol Connection. So, salamat kan sa inyo pong pagantabay. Sa lawas, inda Philip Barasina sa kuyang nakaibanan sa pagpaabot ni mga report. And good morning po. Kumusta po yung status ng questionnaire? Overdue na po kasi yung questionnaire. Thank you. Ay baka sa dipidin ano? Questionnaire na ba? Dahil ko na pumanin ta oras na para magpaaram ako sa programa ko. Sa lado technical, si paring Charlie Binaobra. Yaon man dyan po si Ma'am Kayla Ligacion sa opisina sa moyang finance manager. Si Rodel Cesar sa information sa transmitter site Engineer Felix Lagrimas. Ang sa to'y maskuladong PSG naman. Si Tony Matic Saison. Hindi po si Joey Lim sa mga Facebook Live viewers. Thank you so much. Sa mga nakatutok sa to'yang programa sa mga transistor radio, thank you so much. And God bless us all. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station.